Siamo Nani, siamo Nani E raga, è il mio compleanno E quindi succede questo Guarda quell'altro Dai, guarda quello Nani Nani, datemi una A Vai Nani Guarda questo Nani, Nani, Nani Sei un Nani E tu sei un Nani Che cazzo Guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui Nani E chi ha chiestato di quello Nani in chiesa Nani in chiesa Guarda qui Oddio Raul mi insegue E la madonna Perché tutti seguono Io Selva Selva Filmalo Seguite Manu Seguite Manu Che vuoi? E voi? Ciao a tutti ragazzi I Nani I Nani I Nani I Nani conquisteranno il mondo E' vero Siamo tutti Tira C'è un Nano Oh mio Dio Ragazzi ho caduto le sedie Raga chiamiamo la gente che passa Vabbè basta ci vediamo alla tua